Moin, leve Lüüd, ik bün de Harm un dat geiht wieder mit LS 2013 un dat Add-on Nummer 2. So, denn de Ladefläche dor, den Hänger hebbt wi al dörnahmen. Jetzt is dat Ladewagendeel dran. Mal kieken, of wi dor wat mit utfreten köönt. So, ik versöök dor jetzt mal weer ünner to fohren, ohne dat Ding platt to maken. So. So. Oh, passt. Haha. So. So, jetzt, ik meen, ik bün jetzt nich an Döschen ween, Gras meiht heff ik ok nich, aver ik meen, dat ik irgendwo mal wat liggen laten heff. Dor laat uns mal even hen, Ösel. Oh, dat düürt so lang, bit de anfohren deit. Dor fohrt wi mal, na ja, spontan fohrt wi mal hier lang. So. Jetzt geev mal Gas. Ik hoop ja, dat ik dor richtig ligg. Aver ik heff jetzt ehrlich geseggt nich nakeken, ik weet dat nich. So. Gas wegnehmen hier. Aver hier bi dat Schietweer is tatsächlich nix. Ah, heff ik verkehrte Knoop drückt, so. Oh, un Gas. Na. Oh, de treckt leep stuur an. So. De Kolleeg, de kunn ok ja. Oh nee, de is ewig ünnerwegs, ik wull ja seggen. Oh, ik mutt mal kieken. Irgendwo heff ik hier Stroh liggen. Ik meen, dat ik hier Stroh liggen heff. Dat hier heff ik noch gor nich döscht. Moin. Wo heff ik hier denn? Hier wasst dor weer wat. Dat is ja bold weer riep. Ups, verkehrte Siet. So, fohrt wi mal wieder. Also, irgendwo heff ik hier Stroh liggen hatt. Dor bün ik denn total von Padd af. Irgendwo hier in de Straat hett noch Stroh legen. Is zwar al en ganze Tiet her, aver ik meen, ik heff dat noch nich wegfohren. Hier, ja, ik wüss et doch. So, wo is hier de Infohrt? Hier kann man rin. So. Jetzt bün ik ja mal gespannt. So, stopp. Ach, de maakt dat achtern. Hier, kiek di dat an. De hett achtern hett de de opnahmen. Ja goot, vörn geiht ok ja slecht. Dor bün ik ja nu gespannt, wo dat utsücht. So. Ups. Wat is dat? Oh, ik glööv, ik fohr en halven Meter dortegen. Dat word so nix. Ah. So. So. Ja, de is doch gor nich so slecht. Bloots dat Problem is ja, ik glööv, dor geiht nich all to veel in. Oh, nee, nimmt nich so veel mit. Wenn man nich ganz genau fohren deit, denn lett de allens liggen. Aver dat is ja schietegal. Dat is ja schietegal. Un dor geiht richtig wat in. Wi sünd eerst bi 20 %. Na goot, den Ladewagen geiht mehr in. Ah, hier sühst du, Kurve is al wat slecht. Dat nimmt den allens nich so mit. Wenn du in de Kurve nich genau fohren deist, denn lett de allens liggen. Aver ik finn den gor nich so slecht. Ja. Dat is halt 4000, 4500 Liter sünd doch nu al in. Ik finn de nich verkehrt. De kann man naher för de, ah, hier, dor nich oppasst. Aver mit de is echt keen Problem, dor kann man ja licht mit rückwärts fohren. So, weer Gas. Siehst du, gut. Hier na den Placken dor achtern, de lopen mal links. Kiek, is dor weer de Infohrt ween. Rückwärts. Zack. Na. Mal in de Innenansicht fohren, wo dat geiht. Mal sehn, of ik allens mitkrieg. Ja. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ik mag foort gor nich na achtern kieken. Jetzt fohr ik 15. Oh. Kann man den Sitz verstellen? Nee, hier kann man nich den Sitz verstellen. Schade. Aver dat maakt Spaaß, so'n beten mittofohren, würr ik seggen. Aver wie geseggt, hier to'n Eernten nehm ik de nich. Aver ik wull de naher för dat Swienfoder un so, will ik de nehmen. So. Mal even Stopp. Ik bün weer seker noch trüchfohren. Ik do mal weer in de. Ach, kiek, so veel heff ik gor nich liggen laten. Zack. Zack, zack. Oh, hier. Dor heff ik aver Masse. Oh, wieder mal in Rückwärtsgang. Oh, dor heff ik ja allens liggen laten. Hier, kiek jo dat mal an. Also mit Kabinenansicht fohren is, glööv ik, wat slecht. 96. So, he is ok foort vull. 97. Immer noch 97. Ik glööv, ik fohr mal vörwärts ran lang. Dat rückwärts ümmeln, dat ja nich Noot, dor kriggst du Genickstarre bi. So, even rüm. Gut. Gut. So. 98. Also, wie geseggt, also, dat Opnehmen, ik glööv, dat mutt man al in de Butenansicht maken, sünst word dat nix. Oder man mutt halt weten, wie man fohren mutt. So, ik schalt dat Elend mal af. Dat kann man ok even von de Siet sehn. 99 %. Zack, sühst du, geiht hooch, klappt in. So. Un jetzt schüddeln wi mal weer na'n Hoff. So. Dor köönt wi mal weer in Innenansicht fohren. So, wo is denn de Straat hen? Ha? Hebb mi jetzt total verfohren. Mann, ik sull de Superee nu laten. Ik bün in de verkehrte Richtung fohren. So. So. So, dor geiht lang. Hopentlich fohr ik nu in de richtige Richtung. So. Gas. Un los geiht et. Jesus. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Mutt aver genau oppassen hier. So, Barmstedt. Dor wahnt wi. 50, 52. Ah, deshalb blitzen de us woll nich, wa? So. So. Eerste Infohrt bruukt wi nich, wi bruukt de tweede Infohrt. Wi wüllt ja na usen Futtermischer hen. Wi mööt hen, rin. Dor, vörne. Ach, Gegenverkehr. Dor will wi hen. Wi fohrt jetzt na Österreich, na Hof. So. Gas. So, un hier mööt wi rin. Denn sünd wi weer bi usen Futtermischer. So. Dor fohr wi jetzt mal Butenansicht. So, nu bün ik jetzt, denn laad wi den ok foort mal hier of. Stroh word hier nich annahmen. Hier nich annahmen, hier nich annahmen. Hier word aver, hier word, stopp, stopp. Trügge, trügge, trügge. Hier word Stroh annahmen. Dor. Un ofladen. So, is ja super maakt. Also, de gefallt mi ok. Maakt Spaaß. Klappe dicht. So, un ik hoop jetzt mal, dat wi hier Gras mit fohren köönt. Mit de annern gung ja Gras nich un Stroh. Laat uns mal mit Stroh anfangen. Hoffentlich fohr ik jetzt hier richtig un vernünftig drünner. Oh, ik heff dor so miene Probleme mit. So. So. So, also dor mutt man doch, also mit Ladewagen, wenn man dor ünner fohrt, kann man schon. Ja! Kiek, dat heff ik doch wüsst. Aver vull büst du noch nich, ne? Bietjen weer vörfohren. Ja. So, Stroh geiht. Dat köönt wi denn so ofladen. Dat is ok super, dat funktioneert. Ja, dat gefallt mi doch. Stroh word hier nich annahmen. Hier, stopp. Hier word Stroh annahmen. So, ofladen. Kiek es. So, go, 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 mi löppt de Tiet weg. So. Un jetzt will wi ok noch even dat Gras versöken. Dat mutt endlich ok gahn. So. Bietjen vörsichtig fohren, ne? So. Of dat ok geiht. Na, kumm her. Ja, geiht ok. Na, sauber. Denn köönt wi de ja in Zukunft hier nutzen. Ah, denn mutt ik mi doch nich immer mit den engen Hänger rumquälen. So, leve Lüüd, dat weer Folge Nummer 4. Wenn jo dat gefallen hett, würr mi dat freien. Wenn jo dat nich gefallen hett, och, wat sall't, mutt ik ja nich wieder vertellen denn, ne? Op jeden Fall, ik wünsch jo wat. Bit to'n nächsten Deel. Tschüss.